Kelakuan kucing oranye ini memang menyebalkan ya teman-teman. Dan kucing. Jangan mana? Kurang ajar. Mereka itu terkenal random, barbar, dan nakal teman-teman. Woi lu kucing mau babi sih, warnanya pink. Wah, awas kau Oren, nanti kebales kau dari belakang. Oke, tunggu. Mana berani nggak kau? Aduh, kurang ajar. Makanya tuh jangan jahil. Tuh kan nyangkut. Parah kau si Oren. Oke teman-teman, di video Cihu ini masih kali ini saya akan membahas tentang kelakuan random si kucing oranye ini ya teman-teman. Pastinya akan lucu dan menghibur kalian semua nih teman-teman. Saksikan ya teman-teman. Lah si oranye ini ditolongin sama majikan, bukannya berterima kasih tapi malah menggigit nih teman-teman. Parah banget si oranye. Di balik kebarbarannya, si orang ini sangat takluk lur sama emak-emak nih. Coba kalian lihat video ini nih teman-teman. Ngapain lu guling-guling di jalan lur? Sini gue peluk. Woi, ayo sini. Nah iya. Bubu aja ya. Jangan di jalan. Ini ada mobil loh. Wow, parah banget si orang ini. Bukannya majikan sama anjingnya itu lagi tidur, malah digangguin nih sob. Waduh, parah banget si orang. Emang sih kalau si tinggal laku si orang ini emang menyebalkan. Tapi gimana lagi, udah sifatnya. Lah ini apalagi nih sob, bukannya tidur malah nyari tempat nih lor. Si orang ini memang kelakuannya sangat nakal. Udah ada tempat tidurnya, masih aja nyari tempat buat tidur. Tuh, temennya sendiri tidurin kayak gitu. Parah banget si oren. Nah, kayak gini nih, namanya si kucing oranye ini sangat berguna ya teman-teman. Bisa bantuin majikannya saat berolahraga. Nah, sekali-kali jangan merusuh ya. Nah, orang ini bingung sob, bukannya selokannya ini kan mampet. Ternyata itu ada si tubuhnya si Oren sob. Wah, banget sih si Oren. Dikira apa? Ternyata tubuhnya si dia. Tuh kan. Woi, bangun. Tidur di selokan. Nah, terima kasih sudah menonton ya sob. Jangan lupa untuk subscribe di channel YouTube Cihu ini masih ya teman-teman. Dan sertakan like serta komen ya teman-teman. Semoga video ini terhibur dengan kalian semua. Kami akan terus mengupload video lucu tentang kucing ya teman-teman. So, salam lestari. Dadah. Terima kasih. Subscribe.